Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi asisin nasri wa muyassiris sakirina li hamidi sukri wa muwaffiqil muhtarimi lil qiyami bi amri. Ahmaduhu ala ma an'am wa aslamu fi ma hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fi kitabihil karim, Allah mengingatkan dalam kitabnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Sadaqallahul azim, maha benar segala firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama yang kami ta'zimi, kami muliakan seluruh keluarga besar almarhumah Hajjah Dahlan. Mudah-mudahan almarhumah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Yang kami muliakan orang tua kita, Bapak Imam, para pegawai syara, para pengurus masjid, tokoh agama, tokoh masyarakat, yang kami ta'zimi, ketua adat yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah akan menjadi penghuni surga. Amin. Dan tak lupa juga kami ucapkan salam hormat dari salah satu channel Petua Bugis. Meliput para mubalig. Kita bisa seperti ini, Pak Ibu, para mubalig bisa keluar daerah. Salah satunya itu karena adanya channelnya beliau, ialah Petua Bugis, Pak Herman. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako to melo mabbicara yasengnge amatengeng, Pak Ibu, tungka-tungka makkenyawa itu pasti merasakan yang namanya kematian. Kenapa? Sebab makkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Quran malebbina, "Kullu nafsin zaikatul maut," setiap yang bernyawa itu akan merasakan yang namanya kematian. Kematian itu biasa menimpa pada keluarga kita, baik itu saudara kita, baik itu anak kita, baik itu orang tua kita. Kenapa demikian? Ternyata ketika kita ditimpa musibah seperti ini, sitonga-tonganna je tu Puang Allah Ta'ala, terkhusus keluarga yang ditinggalkan, melo tu mite Puang Allah Ta'ala makkeda, "Iya atakku kalau ujiwi, tattambagi teppa'na atau larinogi teppa'na." Nasaba marommo tu nabaca, Pak Ibu, pattaksie, marommo nabaca protokolle, dijadikan sebagai mukaddimah, lebih-lebih penceramah, aga aya'na denre makkeda, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge amatengeng, Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge atuongeng untuk aga? Melo mita makkeda niga atanna kaminang makanja amala'na. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya ajal, Pak Ibu, itu, kita tidak tahu itu kapan kita meninggal. Iyaro yasengnge ajala, de nirisseng makkeda tegaki mate, upatta mate, dan kapan kita meninggal. Iya. Bahkan alena almarhumah tomatoatta Haji Dahlan, dia tidak pernah menyangka hari terakhirnya kemarin. De kasi nengka napitto makkeda, "Kusalaini anakku, kusalaini to ri macaweku, kusalai manenni kasi sumpung loloku." Itu yasengnge ajala, Pak. Makanya kadang saya takziah, Pak Ibu, sering-sering ditanya ketika saya takziah, siddi pakkutanatta, orang yang ditinggalkan, kenapa bisa demikian? Deje naseng to matappa, Ustaz, engka moji alena kasi nange lo mabbere jama, tiba-tiba engka kerebanna lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Lalu biasa terjadi, Pak Ibu, beberapa bulan yang lalu saya pelepasan jenazah di Kota Pinrang. Yang meninggal itu asli orang Pinrang, menetap di Palu kurang lebih 20 tahun lamanya di sana. Nasaba turi marommo pewa tanae, Pak, gempa, dia jual asetnya, ingin pulang bersama anaknya. Tetapi dalam perjalanan masuk di Kota Polman, makalellemmi nasedding, Pak, Ibu, ipatama rumah sakit, 20 menne, lepasanre lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Lalu yang kedua, sahabat kami, Pak, yang dari Sidrap beberapa bulan juga yang lalu. Alena kasi molli ka lo mammaulu, alena penrekang nga ero onnangnge sokkoi pantengnge, bahkan saya masih komunikasi ketika perjalanan pulang. Magi la bukka, Pak, Facebook e, jam 7 pagi, ternyata engkani fotona mubba lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ternyata saya tanya-tanya, lo kasi mallangi buburu benena, kecelakaan pas di perapatan, Pak, di Rappang. Maka hal-hal yang seperti ini, apa jawaban saya ketika saya ditanya hal seperti ini? Kematian itu bukan skenario-nya manusia. Tania idi matoro yasengnge mate. Bennengnge idi matoro, Pak, Ibu, depa to melo mita kasi tomatoatta i almarhum Hajja Dahlan lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi yang namanya ajal, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika ajal itu tiba, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. Aina ma takunu yudrikumul maut. Di mana pun kamu berada, tega-tega ki monro, walau kuntum fi buruji musayyadah, sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Momposi dipakkutana makkada, ye alena almarhumah Ibu Hajja Dahlan, di manakah dia berada sekarang? Kalau kita merujuk kitabnya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, Pak, dalam judul kitabnya itu ialah Ar-Ruh. Ternyata orang yang mau meninggal, Pak, Ibu, Ibu, Pak, Ibu, oh, je tatinro. Ai macekke je cuaca. Ero nange, Pak, Ibu, masara mokka je. Boleh ko pengajian mangaribi, maladde i bosi, melo tama pada kalangka, kamoga je to matu ceramai. Kada kasi pattu kagatona hamatu pulima. Tapi alhamdulillah, tanrana matanre teppana to pada kalawae, tanna podo ipassalama iya kampota pole agaga mappabbito-bitawe. Amin. Momposi dipakkutana makkada, ya alena almarhumah, di manakah dia berada sekarang? Kita kupas dulu tentang kematiannya kemarin. Di dalam kitab Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ternyata orang yang meninggal, mau meninggal itu, Pak, menjelang sakaratul maut, ada tiga malaikat yang mendatangi ketika mau dicabut nyawanya. Yang pertama, malaikat Israil yang dikatakan malaikat maut. Yang kedua, ada dua malaikat yang dikatakan malaikat rahmat. Ketika mau dicabut nyawanya, itu pas di atas kepalanya, itu malaikat Israil mencabut nyawanya. Jadi kenapa, Pak, Ibu, magi na rata-rata itu to matewe, magi na cenga pakkitanna? Ternyata kata Nabi, fajalasu, sejak dia memandang, dia melihat rohnya itu keluar dari tubuhnya. Jadi itu ko engka to mate, Pak, Ibu, loki mita te pamada na mate ko yolota. Rata-rata itu, Pak, dia melihat ke atas. Karena kata Nabi, dia melihat rohnya keluar dari tubuhnya. Makanya biasa ki to mita to mate ko yolota, Ibu, Pak, ibacangi ro makkada bismillahi ala millati, ala sunnati Rasulullah itu sebanyak tiga kali. Ya, ko de tapala iyaro, Pak, tabaca bawang ero makkada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapala mu, Ibu? Aga natu ko de tapala. Itu sebanyak tiga kali. Makanya saya mohon maaf, ketika ada orang menjelang sakaratul maut itu, Pak, jangan jauh-jauh ki dari orang yang mau meninggal. Karena sangat butuh itu, Pak, orang yang mau meninggal didampingi. Ya, engka tu biasa to maladde pamadang, sikira-kira tabe wija-wijanna, aja tamabela, aja tassala. Karena itulah detik-detik melona kasi massuro ri tujunna watakkalena. Makanya kata Nabi, "Lakkinu mautakum la ilaha illallah," bimbinglah, paggurui itu to melo mate, puade makkada la ilaha illallah. Igaga puasa gadina Puang Allah Ta'ala. Ketika dia sudah ucapkan la ilaha illallah, aja natapakkolingi. So, terkadang biasa marommo, purani napuada nenena la ilaha illallah, kasiappona mewa yada. Naseng nene, de toga tamalewaseng. Iko makkeda malewaseng dalam kaidah usul fikih, maka batal itu tadi talkinnya. Karena kenapa? Kalimat yang harus diucapkan terakhir, kalimat la ilaha illallah, degaga puasa gadina Puang Allah Ta'ala. Itulah kita kelebihannya, Pak, di agama Islam. Saya mohon maaf, tidak ada agama di dunia ini yang menyebutkan Tuhannya kalau mau meninggal kecuali agama Islam. Makanya bersyukur ki Pak Ibu, lahir ki dalam keadaan Islam, dan insya Allah kita akan meninggal dalam keadaan Islam. Amin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Lalu yang kedua, aga je tujuanna te mattaksiah? Itu kan timbul pertanyaan. Aga tujuanna te mattaksiah? Pertama, melo yewa siraga-raga kasi, iya kasi keluargana to risalaiye. Karena dari kata takziah itu, Pak, bahasa Arabnya azza yu'azzi, menghibur orang yang ditinggalkan. Jadi, de to tu nakkeda, Pak Ibu, maccarama pa te yaseng mattaksiah. Bahkan Nabi itu, Pak, ada buku saya baca itu, ternyata malewa-lewa tu, marepa-repa tu Nabitta, ko engka pale bali bolana mate. Lo cado-cado koro, aga tujuanna? Iyaro Nabitta lo pasabbara itu risalai. Itulah yang dikatakan malam ketiga. Ternyata Nabi itu sampai malam ketiga pale, wenni-wenni Nabitta lo pasabbara, Pak. Itu keluarga yang ditinggalkan. Nasaba iya tu ko natujuki amatengeng, Pak, tabbampa laddeki itu. Saya, Pak, kurang lebih 3 tahun yang lalu, adik saya di umur 27 tahun, iya tu ri mattaksiah, ternyata iya le taksiah mate kasi anriku. Iya. Dan ternyata 1 bulan itu, Pak, saya tidak terima takziah. Bahkan biasa ada salah satunya Bu Haji pernah menelpon juga, "Apa ngaji mulli ka mattaksiah?" De namelo. Nasaba kadang mita ka tanda-tanda mapute, marunu-runu kasi matakku mitai, ternyata makkeda iya mattaksiah, iya nataksiah te. Jadi itu ko engka tau, Pak, dalam keadaan berduka, ko terri aja mo taccangi terri. Karena kenapa? Pole ilaleng itu agaga. Bahkan Nabitta ketika meninggal anaknya umur 18 bulan yang dikatakan Ibrahim, naperreng Nabitta kasi de namelo maddunu wae matanna, terri matoi kasi Nabitta. Yang dilarang itu ada dua, jaga tangan kita dan jaga lisan kita. Aja ki nangka kaleccu-leccu. Magi kasi nale tomatoakku Puang Allah Ta'ala. Depa je kasi na, itu tidak boleh diucapkan kata-kata seperti itu karena tidak menerima ketetapan Allah. Lalu yang kedua, tujuanna te mattaksiah ri laleng onrange, melo tu ri irampe deceng iya alena tomatoatta almarhumah Hajja Dahlan. Makkeda tau liwa tu kanja'na kasi alena tomatoatta. Ketika kita menceritakan kebaikannya, apa kata Nabi? "Uzkuru mahasina mautakum." Nigi-nigi tau mate naseng Nabitta naturi irampe decenna, maka maddunu-dunu dosana pale itu tau mate, Pak Ibu. Makanya sering saya sampaikan dalam ceramah saya, tuoki ri lebo'na tanae, pakanjaki memanni hablum minannasta. Pakanjaki memanni tanat-tanatta, pakanjaki hubungatta lo padatta rupa tau. Ajaki nengka namakossara aja mabbicara lo padatta rupa tau. Betul atau tidak, Ibu? Sebab iya tu ko to makossara pale mabbicara, Pak Ibu. Pada elo na siddi botolo, naikossaraki te, na tersinggung te, pada elo na siddi botolo, iyaro nange botolo ibuangi, Pak. Terhambur tadi itu kacanya, tabbure iyaro nange kacana, namo ilemi tu tatta to berbekas itu kacae. Makkotoni tu ko tau, Pak, ikossaraki. Boleh jadi orang yang dihina itu, alena matotu matu, miulaiki ko mateki. Boleh jadi orang yang dihina itu, alena matotu matu kasi cado-cado ri bolata ko mattaksiah tau. Bahkan nawata ilimanna, kada dampangi kasi sininna iya tassalanna takkue. Pakanjaki hubungatta lo padatta rupa tau. Apalagi hubungatta mabbali bola. Ibu, Ibu, itu gaga bobbetta? Mega? Oh, de gaga. Ibu, ko sisala mabbali bola, nacilaka-cilakai tikararo e. Mabbaca salama i bali bolae, bona sukarinna mitu lettu bolae. Betul atau tidak, Ibu? Berarti mega akan dakoi. Tabe. Aga ji istilahnya, maksudnya kan, ko majaki lo padatta rupa tau, de je gaga guna-gunana, Pak. Tanranna kasi almarhumah Hajja Dahlan, osi lagi nakkatte, makanja miro kasi alena almarhumah, turi narampe deceng kita. Tapi engka si ibu-ibu majelis taklim nange podanga, katoje nasa bali bola Ustaz, de gaga Pancasila. Kada ka apa sih, nasa napoji ko turi macaiki. Kaka magai, nasang. Manengka nasang, idi melli motoro alena merru. Yako engka bali bola melli motoro, iko melli helleng. Cocok, Ibu? Antara kilo pasaga ko cawe. Pasabara. Niga je melo patulu ko tania bali bolata. Sa terkadang je tu engka to mattongi ladda alena. Aja nengka nattoangi, Pak, alena engka to to mattoangi doina. Engkana melo napau-napauna makossara tai. Saya mohon maaf. Ketika kita pulang nantinya, agami lai bawa, Pak. Iyamiro matu kain pute lai bawa loki buru itu pun menutupi jasad kita. Tapi amal yang kita tinggalkan, imana no matu tanah-tanah ya ko makanjaki ri lebo'na tanah, iyana tu matu maccinro la ya ko to mate, Pak Ibu. Iyana tu nakkeda to riolota, tana ko passengereng na ri wettu tuwomu, serekkoammengngi nasenga ko te ri wettu matemu. Niga je ero mate, alena to matoatta almarhumah Hajjah Dan. Oe, to kanja tu itu. Mabela mompi na baca-baca cabbiru. Niga iyaro mate, alena sipula, ai ala deceng mate. Magai, apa toje naseng Ustaz, assala siduppaki, terus paggempungeng pili. Itu kan ko pada kalawa, Ibu? Saliwannami. Oh iya. Insyaallah. Artinya apa? Ipakanjaki hubunganta. Biasa ka iya itanai, Pak Ibu. Terus ini jamaah. Iko je carane ro Ustaz ko meloki misseng ite makanja. Makkedaka matanrattu, da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Tinggalkan keraguan kamu kepada yang tidak meragukan kamu. Itu ko tau kanja, Ibu? Ibu? Itu ko tau kanja, turi isappa aja ro tau. Siddi acara tu kadang kamogi anu. Iko tau kanja. Kamogi lo mata sia isitti, itu gaya saya isitti kedi. Engka? Engka mogi lo mata sia. Ha? Oh, de gaga. Nulle kasi mese. Kamu kasi. Ayo, macakke. Itolesi pale aja nih sitti. Isuri dah. Hah? Engka moi. Sigoni, Bu. Beli boleh di. Bu Haji mi je bicika. Jadi artinya apa? Iko makanja tu, kamu giro. Tapi iko tu masalah tu, Ibu, tuli masara ko ya, kasi giji matu ro ya. Di, kan biasa makkoro, Ibu. Asala de to gaga, ina tu ipakanjaki, Pak, Ibu. Mario nyawa te mitaki, wae kanjana je alena mabberekkada. Iya, makanja carata mabberekkada lo padatta rupa tau, nasaba makkeda Nabitta, "Khairun nas ahsanukum khuluqa." Sipukessi-kessingi siddi rupa tau, iyanaritu makanja ya ampe-ampena. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu gaji nametta, Ibu? Itu nametta? Engka je silalona. Ya, tambai pi cedde, Ibu. Yang kedua, iro tujuanna mattaksia ini malam ketujuh disampaikan tadi. Aga je tujuanna iyaro wenni kapitu atau hari ketujuh dalam kita orang Bugis mattampu atau mappaleppa ko engka masagena, karena itu merupakan syiar. Lepegoi makanja, bukan seria, dene pego, dene rulle aja tapassawi. Kupakolingi pemeng, ketika ada yang mampu, kita mau melakukan, itu sangat bagus. Tapi ya ko dena tulle, meloki passe keadaannya, na marejjiki, loki kenrang-enrang, tidak dibolehkan oleh ulama, Pak. Iya. Tiga bangsa nana, Ustaz. Ada kejadian, Pak, saya tidak menyebutkan nama kampungnya karena kami diliput. Kasi di kampung nang kalau mattaksia, saya ditanya pada saat malam ketiga, Kak, "Ustaz, bagaimana itu hukumnya tentang masalah mattampu, mappaleppa?" Ipagaji ro naseng Ustaz yasengnge mattampu ko maggere saping tau. Makkeda ka maga memang nasengnge tekko mate ko tomatoanna Ustaz, nageresa sapi. Makkeda ka de namarigaga, itu bagus. Dalam keadaan mampu, mastata'tum, sesuai kemampuan. Tapi idi tulle ga melli sapingnge. Naseng namoje bembe de melli Ustaz. Reka aja na tapassangi. Agi-agi masagena ko tu, iyanaro ipanreangangi te, karena itu merupakan bentuk sedekah. Ustaz, engka apa pesanna alena almarhum baja sangadi ku mate geresengnga sapi. Kawa ya seto pe itu tu mappasengngi. Ka niga je mangkalingai, nasab bali bola Ustaz. Kawa bali bolamu ya manre sapi. Surah An-Nisa ayat 11 mengatakan, "Min ba'di wasiyatin yusi biha au dain." Dua yang harus ditunaikan ketika orang meninggal, tunaikan wasiatnya dan tunaikan hutangnya. Tapi pura mappasang, kita lakukan sesuai kemampuan kita. Dalam artian, Pak Ibu, kita melakukan hal seperti ini bagus. Tujuanna wija-wijanna almarhum Hajja Dahlan, serekkoammengngi kasi engka tamba-tambai kasi appalanna tomatoakku. Makkomi tu tujuanna nattaksia te, nattampu, mabbaca doang, mabbaca wariala, Semoga didoakan orang tuanya. Karena orang yang meninggal itu mengatakan, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Sekiranya engkau mengembalikan aku walaupun hanya sedetik saja. Bennengnge tapalisuka cinampa Puang. Makkedai, meloka lisu maga. Fa asaddaqa, meloka lisu massidakka, wa akun minas salihin. Melo nappakanjaki ampe-ampeku. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, karena orang yang meninggal, Pak Ibu, ada tiga yang dirindukan ketika orang meninggal. Yang pertama yang dirindukan orang tua, Pak, kalau sudah meninggal itu ialah sedekahnya anaknya. Anakna almarhumah Hajjah Dahlan, tabe, pesengiki, jangan hanya mengingat orang tua di saat-saat takziah saja. Engka malantak-lantak pale, assidekka-sidekkaki. Iya, matu di bulan Muharram, karena Allah melipat gandakan itu pahalanya kalau kita bersedekah. Hari Asyura, Pak Ibu, misalkan alena keluargana almarhumah melo mappabuka matu hari Asyura, maka itu luar biasa pahalanya, sampai pahalanya kepada orang tuanya. Iya, macawe ni itu bulan Muharram, Pak Ibu. Siaga ni je umpona ya, 25. Ah, 26, Bu Imam? Oh iya, 26. Perbanyak bersedekah di situ, Ibu, dan disunahkan berpuasa. Hari Asyura 10 Muharram, yukaffiru zanata. Nigi-nigi tau mappuasa di 10 Muharram, maka yaddampengi dosana sitaung mappura laloi. Aga je tapegau idi, Ibu, ko bulan Muharram, 10 Muharram? Melli passero. Ah, tapi panguttu. Tappu memang ni. Aga pi, passering. Langga-langga. Iya. Pekko ero, Ustaz, hukumnya itu bagus karena merupakan tafaul, passannu-sannureng. Itu Nabitta, Pak, nacacca mappemmali, tapi napoji massannu-sannureng. Iyana riaseng tafaul. Aga je gunana ero passeroe, serekkoammengngi le sero dalle lalenna sitaungnge. Kan makkoro toriolota, Ibu, di? Aga gunana pattapie, serekkoammengngi anu majaya biang, anu makanja le taro. Nasaba depa gaga to pada kalawa mattapi anu majaya nataro, anu makanja nabiang. Pasti kan anu majaya biang. Iyana tu assennu-sennurenna toriolo. Aga gunana passerringnge, mapaccing pabbolae, turi sapu-sapui, maddeppe malaika itu ko mapaccing bolae. Itu assennu-sennurenna. Cuman, aja mi naliwa, Ibu, Ibu. Iro wita terkadang dua mi WC na ko bolana, 10 passero nalli. Artinya sesuai kebutuhan kita. Ustaz, melo ya bage-bageang, lebih pakanja na ko kabali bolata ko tu ya. Engka to tu amalanna gurutta, Pak, pole Mangkoso. Saya sudah amalkan ini 3 tahun. Meloki ga missengngi, Pak? Bapak ini kita naik. Meloki missengngi, Pak? Wata-wata mi tu, kok. Makanja tu pale yalliang ulaweng bine ko 10 Muharram. Ibu, ulangi nih. Itu nah tu, Ibu. Makanja tu, Pak, yalliang ulaweng, gurutta iya, Pak. Ini amalannya gurutta, ndak apa-apa diliput. Gurutta Profesor Doktor Farri Wajani. Gurutta, anre gurutta pole Mangkoso. Alhamdulillah, sudah 3 tahun, Pak, ini ceramahnya gurutta. Saya lihat dan ternyata, namo siddi mi garappa. Saji ulaweng makkokkoe, Bu Haji. Sorry itu. 2,5. Iya, ndak apa-apa. Jadi, massennu-sennuraki, iya. Iya, passadia memang ni gare makkokkoe. Ya. Urusanta parengngerangi lah kita. Namo siddi mi garappa. Ternyata ini amalannya gurutta luar biasa. Cuman saya ceramahkan juga tahun lalu, kami podang naseng Ustaz, itu ceramahta napegau ni bapakna 10 Muharram 10 gram. Iyami bang naseng Ustaz, leppa namo Muharram ina patama pagadaya. Itu dia nama riga aku kamu pagadaya, Pak Ibu. Kan nataro mi koro. Artinya, mappassagenaki, agi-agi masagena. Artinya, itu ko malabuki, Pak Ibu. Di bulan Muharram, 10 Muharram itu appassagenaki. Nah, tu nasa toriolota mappassagenaki. Keluarganya almarhumah bisa. Misalkan nanti di Masjid Nuril Yakin pada kalawa, melo mappanre matu koro, mappabuka. Apa-apa saja, beppa gi, sikaporo gi, agi-agi, Pak Ibu. De to tu nakkeda nanre, Pak. Iya, sedekahkan untuk orang tua kita, maka langsung pahalanya mengalir kepada orang tua kita. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu yang kedua, yang dirindukan orang tua itu, Pak, kalau sudah meninggal, ya doanya anaknya. Anaknya almarhumah, puraki massempajang, tale sara, kiringangi kasi surah Al-Fatihah tomatoatta. Karena doanya anak yang soleh itu luar biasa, Pak, sampai pahalanya. Ketika orang meninggal, Pak, di alam barzah bertanya, "Lima taqifu min darbik?" Kenapa malam ini berhenti hukuman ini? Kenapa hari ini berhenti hukuman ini? Sedangkan tiap malam engkau menghukum saya. Inilah pertanyaan orang yang meninggal. Apa jawaban ini? Malaikat yang Mungkar Nakir, "Kaifa yadribu fa wastaghfarallah?" Bagaimana saya mau menghukum kamu, sedangkan ada anakmu beristighfar, engka anakmu massikkiri, engka anakmu kiring ko surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas, surah Al-Fatihah, maka sampai pahalanya, semua dosamu diampuni oleh Allah. Maka bersyukurlah ini anaknya, kagaji anakna, Bu? Oh, anakna sih dikasih. Iya. Oh, iya, iya, tapi inilah sudah tanda, Pak, tanda-tanda ini anak yang berbakti kepada orang tuanya. Tennapodo punnaki wija-wija yang saleh, Pak, Ibu. Lalu yang ketiga, yang dirindukan orang tua itu, Pak, kalau sudah meninggal, ialah akhlaknya anaknya. Ya, ko makanja ampe-ampena anakna appona, mengalir pahalanya, Pak, kepada orang tua kita ini. Ternyata macca mabberekkada, makanja pangkokanna, sering berkata-kata yang baik, otomatis itu mendapat pahala orang yang meninggal. Apalagi di anak-anak, Pak, Ibu, de itu na yulle pala itu pappedecenna tomatoatta. Makanya di malam ini pada kasih alena, deni gaga tu tomatoanna. Makanya kalau masih hidup orang tua, sering-sering datangi rumahnya orang tua. Imakkoke alena almarhumah Haja Dahlan, fotona mani ko HP le rita ko pura tu ifoto kasi. Akko mani aliri fotona maddekke le rita, deni gaga itu kasi tappana ko yolota. Sering datangi rumahnya orang tua. Sa engka nengka matu wattu meloki mangkalingi pappengajana, deni gaga itu pappengajana. Engka nengka matu wattu meloki baui limanna ero mapecai makkaripue, matu nisanna mani ko kiburu le karawa. Makanya Allah mengatakan di dalam firman-Nya, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Kade Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa sukadinaya. Kalau ko mappedeceng ri dua pajajiammu. Saya bisa berbicara di sini, Pak Ibu. Kepaddissengami, Pak Ibu, sikama-kama yang mapalettukekki. Apa yang saya andalkan ketika saya ceramah, itu karena doanya orang tua. Makanya makkedai gurutta, aja lalo nengka mupatetti wae matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu, patetti mui wae matanna tomatoammu karena bangga kepadamu. Sebab magai, nigi-nigi tau patetti wae matanna tomatoanna karena kecewa, itu na anak-anak de nulle mita malla. Na nigi-nigi tau patetti wae matanna tomatoanna karena bangga, maka kau akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan engkau akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tomompi tomatoa Pak Ibu sering-sering datangi rumahnya orang tua. Loki bolana tomatoa Ibu, celle-cellengi kasi koro anrena tomatoatta. Makanja ammani anreta purana mallappa koro batauwe, nangka tomatoatta koro rakkongan, de naterima itu pakkasiatta Puang Allah Ta'ala. Loki bolana tomatoa Ibu, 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 tipa-tipa pabberassanna. Aga je bahasa Indonesia pabberassan? Namo iya missa te tempat beras. Ah, onra-onra. Bicara. Ai, merekna mi itu Cosmos. Jadi cakkaruddu pi je wita. Bawang naro. Loki bolana tomatoae timpa-timpa Cosmos na naseng. Loki bolana tomatoae timpa-timpa kulkasna. Kamoga kasi balena, kamoga kuro agaga dinanre. Cuma tagilimi, Pak, marommo mi wita je, ko idi lo bolana tomatoae, tomatoa mi to maleki agaga. Tonga ga, Ibu? Mega sinakanna kue. Pakko mato kasi ya, Ibu. Kalau ka belawa, depa tu engkana napassadianganni anre tomatoae. Ketika pulang, ala panasa kaluku kaniki. Tapi anak juga jangan pernah menolak pemberian orang tua. Sebab engka tu anak-anak makkeda aja na, mega moje ko boleh aja lalo, Pak. Tatarima itu agaga. Nasaba magai, yang masih tu pamasse nyawana, natakkoto-koto itu nangi dalleta. Betul atau tidak, Ibu? Luar biasa tu, Pak, Ibu. Sa engka nengka matu yo, danini tu matu, rege-regena, marege kasi kue, deni gaga, Pak, Ibu. Hanya dalam satu pekan, Pak, Ibu, biasa dalam satu kali atau agak-agak padat jadwal, biasa wala sara, Pak, Ibu, Pappemaliangngi ko de olo celle-cellengi tomatoa bekka dua siuleng. Iya, karena biasa kalau tidak ada agenda, biasa kami, Pak, sengaja memang kosongkan, nasaba magai, suatu saat nanti kita mau melihat orang tua. Deni gaga ko yolota tomatoatta. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan, aja nana metta Pak Ibu di, nasaba cakkado-kado ni wita Ibu e. Pesan saya ada tiga, kamana kasi atassalanna tomatoatta almarhum Hajja Dahlan, tappasala werekkadanna mabbali bola, massumpu lolo, saya mewakili anaknya almarhumah, memohon maaf yang sedalam-dalamnya. Yang kedua, anak yang ditinggalkan, sangka baik kepada Allah, jangan pernah sangka buruk kepada Allah. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kadang muaseng maja ri sesemu, tapi makanja tu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kadang muaseng makanja ri sesemu, tapi maja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Lalu yang ketiga, kembali inrenna almarhumah, de tu naya dilemana waramparanna tomatoe, yakko deni wajareng inrenna. Dalam hukum ilmu faraid, wajarengngi jolo inrenna. Nappai mana iyaro isengnge waramparang. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Iya. Oh iya. Kamana bicaraku tanpa salah Pak Ibu, itu datangnya dari pribadi kami. Kalaupun ada benarnya itu, itu hanya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk berkahnya acara ini, marilah kita menunduk, mendoakan orang tua kita almarhumah Hajah Dahlan. Mudah-mudahan diberikan tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, summa khususan ila ruh almarhumah Hajah Dahlan. Ila hazihi niyah. Al-Fatihah. اللهم اغفر لها وعافها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Rabbmu dengan hati yang puas. Masuklah ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke dalam surgaku. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير النجاة وخير الصحة وخير المسألة يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, ya Tuhan kami, hari ini kami berkumpul di rumah kediaman orang tua kami almarhumah Hajah Dahlan. Engka maneng kasi atassalanna selama hidup di dunia, lao ri idi taddampengi manengngi, Pak. Pakkasianna, Pak, de nasukku tapassukku-sukkurengngi sininna pakkasianna lao ri idi. Anak yang ditinggalkan, ya Allah, jadikanlah anak yang sering mengingat orang tuanya, ya Allah, di kala dia hidup maupun di kala dia meninggal. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami juga hadir di tempat ini yang masih hidup orang tuanya, panjangkanlah umurnya. Orang tua kami, ya Allah, yang sedang sakit, angkatlah penyakitnya. Orang tua kami, ya Allah, yang sedang di alam barzah, sampaikanlah salam rindu kami. Sampaikanlah salam rindu kami kepadanya. اللهم أنج المؤمنين في صاحب المصيبة. اللهم أنج المؤمنين في المرحومة حجة دخل في دخل الجنة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Demikian yang sempat saya sampaikan. والله الموفق إلى أقوم الطريق. من الله المستعان وعليه التكلان. وبالله التوفيق والسعادة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.